Wow, ada mainan teman-teman. Ini nampaknya truk pembawa mobil deh. Wow, keren. Ambil teman-teman. Keren ini. Simpan di sini. Sudah bawa keranjangnya teman-teman. Sekarang kita cari lagi yang lainnya teman-teman. Ayo. Di mana ya? Wow, banyak sekali mainan di sini teman-teman. Mantap. Wow, banyak ini teman-teman. Kita ambil satu persatu teman-teman. Keren. Ambil dari sini teman-teman. Wow, mantap ini. Ini mobil apa ya? Yuk, mantap, kontainer pembawa paket teman-teman, mobil paket kontainer. Keren. Dari sini. Ambil lagi teman-teman. Yang ini. Ini apa ya? Wow, ini namanya mobil kebersihan teman-teman. Keren. Truk kebersihan. Letak di sini. Ambil lagi teman-teman. Yang ini ada yang kenal dengan mobil ini. Ini mobil jadul teman-teman, zaman dahulu kala. Ini namanya bajai bemo teman-teman. 3 roda cuma teman-teman. Bajai mobil 3 roda. Wow, keren. Klasik. Simpan di sini. Ambil lagi teman-teman. Ini apa ya? Wow, keren. Ini namanya mobil Jeep. Bisa untuk panjat tebing teman-teman. Mantap, ini bannya gede. Kekuatannya turbo teman-teman. Letak di sini. Ambil lagi teman-teman. Wow, ada pesawat teman-teman. Mantap ini. Ini pesawat Air Asia teman-teman. Wow, keren. Merah putih, Indonesia banget. Simpan di sini. Ambil lagi teman-teman. Ini apa ya? Wow, mantap. Ini namanya loader teman-teman. Loader, beko loader teman-teman. Ini fungsinya untuk mindahin tanah atau pasir ke dalam truk.
mantap. Letak di sini teman-teman, keren. Ambil lagi teman-teman. Wow, ini apa ya? Ada yang tahu? Ini adalah mobil giling aspal teman-teman, atau salender. Mantul. Simpan di sini. Ambil lagi teman-teman. Wow, apa yang mantap ini? Ini namanya helikopter teman-teman, helikopter. Mantap. Wow, letak di sini teman-teman. Ambil lagi teman-teman. Wow, ini keren ini. Mantap. Ini namanya apa ya? Kereta api teman-teman. Kereta api. Mantap ini. Ada yang sudah pernah naik kereta api? Wow, mantap sekali teman-teman. Mantap. Letak di sini. Ambil lagi teman-teman. Ini apa ya? Oh, mantul. Ini namanya truk molen teman-teman, untuk membawa dan mengaduk semen. Keren. Simpan di sini. Ambil lagi teman-teman. Yang ini, wow, ini mobil polisi teman-teman. Keren. Letak di sini teman-teman. Ambil lagi teman-teman. Yang ini namanya mobil jepit kayu teman-teman, untuk mindahin kayu yang berat. Wow, mantul, kekuatan turbo. Letak di sini. Ambil lagi teman-teman, tinggal 2 lagi. Ini namanya, teman-teman pasti tahu, ekskavator. Keren, ekskavator warna oranye.
Mantap. Tak di sini. Ambil lagi teman-teman yang terakhir. Yang terakhir ini box delivery teman-teman. Mantap ini. Mobil box untuk bawa-bawa barang untuk dijual di kedai-kedai teman-teman. Mantap. Simpan di sini. Oke, mainannya sudah habis teman-teman. Banyak ini. Wow, keren. Oke, hari ini mencari mainannya cukup sekian dulu teman-teman. Besok-besok kita mencari mainan lagi ya. Tapi jangan lupa untuk subscribe dan klik loncengnya agar teman-teman selalu mendapatkan laporan kalau kakak membuat video baru. Oke, bye.